Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Zindigi bosór añáráre zalai aiyédde military Moge ar zaga zaga mazé añáráre refugee banaiyédde Moge. Ehón yá baade zalem nizor bútottu zalem uçíyore nizor koumore refugee camp or mazé cóñço cóñço góror mazé zindigani háçadde. Endilla koum foijjonto basi no fare, nizor koumottú nizorttú zalem uçé buli hoiyóre Rohingya koume dece bidece zanadde yián laf fagiyé. Tuáñrar monttu sarme gorí diyé videore tuáñra fursat só. Onora sóna, ere bura buri sótte, bura fuain, maiya fuain sótte beggún neli aiccé, ítara dai ói. Ere sótte beggún neli aiccé, ítara dai ói, ere giya gorí no farer. Háli guli dahái dahái maincór hoilla báñgi félaidde, ere dine dui sairta hañthi goittó aiccé de Zanforittú. Onora sóna baade kala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iín óilde Hákimfara 14 nombor kempor E3 bolokor. Ziyán niki Hákimfarar ebbe las mata Zantolir edde Hákimfarar las ziyán kempo sira asé yíanor mazé. Aziya raitor 12tar fore Zantolir eggúa Inus Mazi hoó, Inus Mazir fúañti Hákimfarar 27 zon Hákimfaijja asé, ar 10-20 zon Zantoilla fuain loiyóre ostor loi eçé dhahathi goittó aiccé. Kempottú manúic dóitto aiccé Zantoilla fuain de. Toóu onora eçé kiyólla tíya óiye de ekkená gorí eçé hoóya. RSO-ye zulum goijjé, RSO-ye, RSO-ye. Haroinna loi, Rohingya loi. Inus Mazi. Inus Mazi íba hoçiyar? Zantoli. Haroinna hoódde hoçiyar? Rofik hoçiyar, Rofik, Rofik hoçiyar? Zafar Mazi. Ítara lla tuáñra bisar soó né? Bangladecor gobormentor hañsé bisar soó né? Eçé kempor mazé manúic dóitto edde dhahathi gorédde, ínolla bisar soó né? Eba dekkún soya, soya, Zantoli daiyóre goli táki fare, ítara Zantoli mazé ítarare zaga de. Zantoilla maincé ítarare zaga de, ítara dine tóre Zantolire táke. Ar zendilla mikká óile eçé aiyóre hamla goittó aiyé de, eba dekkún soya. Eçé zodi gura bura beggún no nelito, ítara aiyóre bolla fel manúic beggún mari felaito, ítara eçé dine duijja manúic háçibolla aiyé de, dowa dama ostor loiyóre eçé manúic háçibolla aiyé de dine duijja. Onora beggúne soya. Ó bazi ókkol, manúic ó zaiyóre ar ítara bol no fadar. Dine duijja golar gaiyé. Zantoli bái aiyóre ar usur fuain dine duijja aiyóre dhahathi goittó aiccé de, manúic maitto aiyé de, onora soya bazi ókkol, dukká dua goijjó beggúne. Dine duijja zulum goittó aiyé de, goto raite rait bór aiccé, aijja raite, aijja dinor mazé goittó aiccé de, abbar hailla raite rait bór gorí baade. Hákimfarar Rofikka, Rofikka, Rocid Ahmeddar fua Rofikka, Bormar Hawar Bilor, eçé E3 táke. Rofikka hoóde íte dhahai dhahai anedde, Zantolir Inus Mazi, hec bollokor Inus Mazi, ar usur komandar, dhahai diyo. Ar uggúa Hásoinna, Zantolir Hásoinna. Rofikka, Haroinna, Inus Mazi, Háson, Háson hoóde íba ek lombor kathá, sutiyar fua, sutiya íba. Ei to sutiya, Murad golor goidé, hánkir fuain rait óile eçé maitor hañsa hañsa gúre. Sudanir fuain de zeçé lot fai eçé matá erai di féla, hálar fua hálain dóre.